semua, kembali channel Kak Risa. Sekarang Risa mau nunggu slime yang lagi baru Risa buat, makanya tengok ya. Oke, kita buat tengok slime nya. Ini slime nya belum jadi ya. Kita tunggu ya, waktunya katanya 10 menit, 15 menit kan menunggu. Wow, udah nggak tahu tuh. Kita sekarang kan yang buat warna oranye dulu. Oke, ini ya, kita akan mengocok ini. Kita kocok kalau jadi ya, soal tadi pokoknya berusaha tunggu sampai merata. Wow. Ini kayaknya belum jadi ya. Yang ini belum jadi karena masih 5 menit. Karena ini yang terakhir. Kita tengok 5 menit lagi. Sekarang kita mau bikin channel sampai 7 menit ya. Atau enggak sampai 14 menit. Jadi ya. Kita mau cuci tangan. Oke, semoga jadi. Wow. Ini kayaknya semoga jadi ya, doain ya kalau jadi. Kita main bersama. Ini kocoknya sampai merata. Sampai merata ya. Ini semoga jadi karena aku pengen slime. Squishy aku banyak. Aku mesti nyalakannya sekarang ya. Ini cukup slime yang aku channelkan. Siapa yang mau, nanti aku mau bikin tutorial, cuman pakai uang 1000. Sekarang aku mau nyobain. Kayaknya jadi ya. Ini kan ini yang pas nih. Subscribe ya, jangan lupa subscribe dan buka tombol lonceng. Jangan lupa, aku mohon, karena aku baru berada di YouTube. Aku hari ini pertama aku bikin channel. Biasanya kan aku video-video, sekarang suka ya, sampai aku pengen subscribe aku cuma aku minta 100.000 aja. Aku cuma minta 1000, mohon sama kalian semua. Mohon aku. Wow. Maaf gelap. Maaf ya gelap. Hari ini nggak ada yang mau nyenterin. Wow. Kita mau pindah dulu ya posisi kita. Wow. Hai. Kembali. Hari ini aku nggak siap-siap ya, mau ngocok ini.
Oh, ini udah lewat. Bentar lagi mau 6 menit. Kamera aku lagi rusak, kita kamera satu lagi. Dan jangan lupa buka Clarissa Official. Ini itu serba sama Squishy ya. Karena aku suka sama Squishy, apalagi selain bisa pencet. Aku terkesan. Oh, ada 6 menit. Kocok. Oke. Siapa yang kenal sama Kak Raffi? Aku semalam ketemu sama Kak Raffi. Oh my god, aku fans sama Nagita, Kak Raffi. Tapi aku nggak sempat memfoto karena aku ketinggalan bandara sama papa mamaku. Oh my god, sampai mau jatuh. Hampir sial. Seperti ini jadi, tapi ngocoknya harus lama ya, sampai tangan kita pegang. Karena aku geram sama slime-nya. Soalnya aku bikin seperti ini jadi loh. Siapa yang suka sama slime-nya? Kalau jadi nanti komentar ya di bawah. Guys, sebentar. Assalamualaikum teman-teman, ini istri Syaku, ditunjukin satu bayar. Ini walaupun dia nggak slow, tapi harumnya emang bawa es krim betulan. Emang keren ya. Sampai kita tunggu slime-nya. Wow, keren. Ini udah mulai menjadi dia. Ini alatnya cuma pakai sampo dan air kalau nggak mau pakai karena bulan puasa air aku di rumah, katanya aku minum. Aku mau bikin slime. Nanti besok enaknya main promosi boneka. Oke, dan besok kita channel boneka. Aku suka bikin channel di Clarissa Official. Ini udah lama kamera aku rusak, makanya aku jarang bikin channel lagi ya. Banyak. Ini rumah baru aku dekat kota. Ini sih dekat kayak di perumahan. Nah, aku cari rumah seberapa ya, pokoknya rumahnya bertingkat, luas. Ya, naruh di kulkas.
kita taruh di kulkas lagi. Ya, pergi mengantar slime ke kulkas. Gas lagi kita. Ini mau ngecek yang tadi, nggak tahu udah jadi atau belum. Wow, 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 semoga jadi, wow. Ini sangat mantap, walaupun sedikit aku bikin mantap. Yang tadi rasa aku nggak jadikan pakai air. Ini pakai juga ya, tapi semoga jadi. Nah, aku tunggu-tunggu, aku mau bermain slime. Sampai bersih ya. Sampai bersih. Semoga jadi. Oh my god. Ini slime-nya sebenarnya dia kalau dia nggak jadi, kita bisa jadikan masker ya. Saja karena aku share seperti ini. Karena aku malas mau cek-ceknya, kita jadikan masker. Kalau kalian nggak percaya, anak saja aku. My god. Diratakan. Aku malas mau cuy ya. Kalau aku sih di pipi aja, karena aku mau sore ini dingin maskernya. Ya, aku mau nunggu sampai 1 menit.
aku semua aku temen kan aku jadi lembut jadi mudah diusap gitu ya. Aku ngapain, saya akan coba sendiri menghindari sabun campur sampo dan air sedikit. Tapi kalau aku kadang pakai sampo aja kan, kita sabun juga secara itu pakai sabun plus sama sampo ya. Lembut mukaku walaupun gak putih tapi lembut. Halo semua, jangan lupa subscribe dan pencet tombol loncengnya. Ini makanya lembut. Bye.